Mipha dihtah iti ho hi, itobang ho hi ahidem? Itobang ho khu apha mong mong ahidem tia nagel em? Hiche mipha dihtah koi ham ti hi tuni kho a houlimna ina nei diu ahi. Tulai a mi tampin mipha ati ho chu gah het thei dinga kidong leu hen. Houin hung kai kai jeng ho na. Nisa jong khamna thei imacha neilou ho. Ahile vale kitup chet chan a hinkho mang, anu le pa thu ngai ham na. Ahile vale o nem nem jing ham. Ahile vale min athum jouse, nei le neilou thum lou kiphalam lam jing, pipi jing, mi sei jouse bol bol jing, kiti ho tobang. Khosunga chu an, ipi ham, mi toh kina behseh lou, hitobang ho khu eihon apha dan a igel u. Houin kai jongle Bible sim, la sa na. Ahile vale pastor ham khat ahi ding, ahile vale Bible sim ham khat hi ding, gospel thenna kimu ding, hiche ho bou eihon apha pen dan a igel chu. Gollhang pha hi, nungah pha hi, numei pha hi, pasal pha hi, itiu chu hiche ho khu mipha pen a igel u hi. Miphalou pen a igel ho chu ipi ham itile hin, thudih thutah choi jongle mi toh hung kina ding na, politics lama hung lam, ipi ham hung kilop ho, society sunga jong mi toh hung kinel ding, ahivanga apanna chu thudih hi tho ding, ahivanga chu, ipi ham ama chu houin jong kai kha behseh lou, ahile vale houin jong chu kah lah lah kai kit tho na, houin akai e ti jing u hite. Ahivanga chu houbung sunga chu, ipi ham mi toh kinel, thudih thutah a mi toh kinel nel jing na, ahile mi khat amona chu ahi chet chan a phoh chet chet jing na, ahile vale mi jouse thu jong ganung behseh lou, ahile vale mi sosa jong gache behseh lou, ama jong mi jouse musit chom deh lou na, a-o jong ivetna le nem lou, khoh toh kai jing, hitobang ho khu eihon aphalou dan a kigel kit. Hiche teni kah lah chu hoiche pen nangin lungput nanei em? Chuteng le hoiche pen mipha pen hi ni tia nagel em? Isei ma bang uva chu, apatna isei pau chu eihon apha pen a igel uva, anina a isei pau chu aphalou uva igel u. Hoiche pen hi nang nadinmun ham na ti hi ahi. Mipha dihtah chu gah sei kit leu hen, mipha dihtah chu koi ham iti a le hin tuni kho a, ahinkho a kitahna nei ho hi mipha pen ahi. Chuteng tahle, hinkho a kitahna nei penpen ho hi tahsa lama dinga aphamo pen a ana kilang diu ahi. Nahet ding khat chu kasopite ho. Ahi chu kitahna hinkho hin mang ho chun, mi in ahilna aphona jong chu ngai nante, mi thusei jouse vang angai lou ahi. Adih ham, adih lou ham ti hoitah a khol chil ahi. Min chin atina jouse a chi lou ahi, akhol chil ahi. Hiche tengle chu mi in asei ngai mo e, alou chal e, athutam e iti u ahi. Houbung sunga thudih lou khat hin choi ma le ngampel a phoh ngam ho chu mipha dihtah ahiuvin na. Ahivang mi toh kina jing jeh a chu, hichepa mi toh kina nei jing, tia mi phoh phoh ing tia mi tampi in hitia hi lunghanna hinkho inei uva ama chu kisei se kit ahi. Hiche chu mipha ahipoi iti kit u ahi. Ahile vale politics lama ahung lunglut jeh a chu lhagao lam thu toh akitup poi. Ama hi, apha dan a kimu thei kit lou hi chu kati. Hitobang hi eiho ilunggel ilungput u ahi. Thil imu dan u hi. Isei nom u chu tulai a mi tampi in, o nem hiu hiu va hinkho manga hama, neosah tah hinkho mang ho bou apha dan a igel uve. Henge, hiche ho jouse aphamo, amaho jouse jong chu aphamo poi iti nau ahipon na. Apha jong umin, ase jong umin. Chuteng tahle, thudih thutah choi ho jong apha jou soh kei iti nau ahipoi. Apha jong umin, ase jong aum nai. Hijongle tulai a ivet dan u hi, kinemsah tah a vet dinga um ho chacha bou khu apha dan a igel uvin. Tulai a vang ivet na le amaho jong maipha hol joh ana hitauvin ahi. O nem silsel hin tho jong apha dan a igel uvin. Mi hin kithopi pi jing u apha dan a igel uvin. Na, eiho in ilungput le igel dan hi dih talou ahi. Tulai mipha dihtah, mipha dihtah ho chu, hiche ho nem deh a hinkho manga, o nem silsel a mi hin vahchoi a, mi hin kithopi jing ho seh seh mipha dihtah ahipoi ti hi isei nom uvin ahi. Society sunga hung kinana jing a mi toh, sa thudih thutah pang pang jing ho jong, mi toh kinana jing ho, hiche ho apha poi iti lou diu ahi. Ama chu thudih thutah pang ahi jeh a chu mipha joh ahi. Mi toh kina jouse jong aphamo hi dehlou kasopite ho. I Pakai Jesu Christa jong thudih thutah chu ahi a, mi toh ana kinel nel jing e, eivang eihon ihou uva Pakai, Pakai itiu hi. Na, Pharisee ho lamkai ho, ahilouva le Sadducee ho lamkai ho, Juda mite ho, leng le lal ho, ama chu thudih thutah ana choi na, mi toh ana nel kal a Pathen thu ana kinelpi, ana kinelpi jing ji. Hibanga hi tulai a jong, o nem hijongle mi tampi hi tulai a lungthengset umin. Hiche na mipha ho hi koi ham itile, o nem deh a hinkho mang ho jong mipha dihtah hilou. Na, o nem lou vanga jong thilpha bol bol jing ho, le smart mat jing ho mipha dihtah hilou. Houin kai hat ho mipha dihtah hilou ahi. Mipha dihtah chu ipi ham iti tengle, thudih thutah hin choi ho chu mipha dihtah ahi. Hiche ho chu ahung pot tengle mipha dihtah chun abol ding, asei ding, achena ding, atouna ding a lom ahetna, houin kai phat ahetna, Bible sim phat ahetna, maicham sim phat ahetna, ijakai chu ahet soh a abol thotho ahi. Na, maipha velou, thudih thutah choi ho hi mipha dihtah ahiuvin ahi. Tulai a jong school chapang hon, school a khu ivetna le, oja hi apha tahtah, mi jong jep khalou, homework abol lou jongle, jep lou, mollam lou, phoh lou, na, apha tahtah oja umin, hiche ho khu eihon apha pen a ikoi uvin. Chuteng tahle homework bol louna mollam lam jing, oja pun ajep jep jing, oja pu chun la, amanu student pa, student nu chu aphatna ding ahi jeh a chu, lekha het teitei na dinga chu ajep ma apho hi ding ahin. Mi tampin igel khel kit uvin. Student tampin agel khel in, mollam lam jing ho ho, asim mo mo aphalou dan imo gel kit uvin. Hitobang ho chu ahi. Mol alap lou mana chu, mo phat jing ding hilou, na oja pu chu, na oja pi chu. Mol alap lap jing mana chu, na oja pi chu ase kit ding hilou ahi. Aphatna ding, ahoina dinga panla ahiuvin. Hiche na chu mi toh kina henlang, mi jep henlang, mi va jongle, thilpha khat potna dinga hi, mi toh kina thei ngai, mi jong jep thei ngai, mi toh kidal thei ngai ti kasopi ho kasei nom in ahi. Chuteng tahle, hitobang dinmuna i um laitah uva, hitobang dinmuna um ho, mi toh hung kidal ho, thudih thutah hung kinel sang ho khu, aphamo e, imo ti jing lou diu ahi. Ama chu aphamo hilouvin, thudih thutah a joh pan ahi ti hi ilah diu ahi. Na, vetsahna ima tohdoh jom lou, o nem deh deh jing, pha pha jing, mo phat dip dip. Hiche ho sanga chu, hiche ho sa, ama chu, iti sei, maipha hol ga hi kit, na, mi vet dinga aphat toh kilou, asung langa chu eh tobang, ngei tobang. Na, apalama kial ngoi ti ho. Ahivanga mi toh kina na jing, ahivanga atohdoh atama tam jing, thudih thutah choi pa chu, hichu chu phajo ahi. Hiche chu mipha dihtah ahi, iti nau pa chu ahi. Kasei nom chu. Hiche na hi tuni kho hin, eiho hin, society sung, nam sung, ilah sunga jong hi, mi khat in, imitna ham, sorry, imitmo nam khat, eipho louva, imitmo nam khat a-im manga, houbung sunga jong chu lamkai ho khat in, ibol khel lam khat a eipho lou na, ahilouva le, ipi ham mi ni kina chu, akina teni jong chu khat lang sih lang nei a, khat lang sih la ipi ham khat o tuma khat, vetda tum, kiti ho tobang aum jin, a-o tum lang ho chun, apha e, kiti kit hi chu, chu tobang ho khu na. Hiche tobang ho lunggel lungput nei dihlou ahi. Mipha dihtah chun, dongma lama sei dinga jong, adongmanu hi mi khat toh hung kina tai. Adongmanu chu kinahna ding pandoh masa ana hi in. Amanu chu aphalou masa apang jo chu. Ahile gache ding mipha dihtah, adongmapa chu. Mipha dihtah hi a le, adongmanu chu aphatmona chunga chu, aphamoi tia, abeh thei le abeh ding, ipi dia hitobang nabol ham tia, o nabei a hitia chu ahouset nalai ding ahi. Mipha lem ho vang chu, adongmanu ahi jing mana chu, adongmanu mitmona hijongle aga o a, na, hitia chu, khat athemmo lou nu chu, themmo joh aga chan kit nalai. Hiche kah lah ho tobang chu ahi. Mipha dihtah chun, gollhang nungah hon jong het diu khat chu. Mipha dihtah nadongmapa chun numei hon jong het diu chu. Namitmona chunga jong nahin o lou ding ahi. Amavang nahin vetda lou ding, nahil tho ding ahi. Hiche kah lah a chu nahet them lou a le nangni kikah nakikhen kit nalai ding. Nang chu nadongmapa thutah jeh a, dongmapa toh kikhen nahi lo kit ding ahi. Hitobang kah lah hi um ji ahi. Konkhat in vang, o, kadongmapa vang, kadongmanu vang alungtheng mong mong ta lungset bena chu anei maithei. Ahe kihol ding vang kikhenna kol ni soh thei. Nang le kei jong hitobang hi ding. Dongma ineina kah jong, idongmanu chu, ilungset behseh na chu, amitmo na jong hu teitei ding, hu teitei ding, tina hilou hi kasopite ho. Chuteng tahle, idongmanu chu gavet da gun ding, tina hikit lou hi. Thudih thutah chepiu hite. Thudih thutah chepiu hite. Thudih thutah ichepi tenga le, idongma, iji, insung mite sanga jong, thudih thutah kingailu a, Pathen thu kingailu iti hi isuhmil lou diu. Chuteng tahle leiset chunga hin, insung mi thildang sang sanga jong, idongma sanga jong, nei le gou sanga Pathen thu le thudih thutah hi poimo jo, akhatna jo ikoi diu ahi. Hiche hi isuhmil lou diu ahi, ti hi seidoh nom uvin. Khosung vel dunga jong, chapang ho ahung kinah tengle, anute ho kinahna sohlo jin, achate o tum i tum, hitobang ho jong um jo. Hiche neocha cha ho ahi vanga jong hi, eihon imacha gel lou maithei u, hiche ho jong hi thudih thutah, mipha, miphalem, kihetna khat jong ahi. Hiche na hin tuni kho isei nom u chun, eihon mipha dihtah imu ho le, ahile miphalou imu ho hi, tuni kho kahin sei ahin, nangma lunggel toh ana kikhel lheh tante na. Hiche na hi tuni kho hi, mipha koi ham, mipha dihtah koi ham, miphalou ho koi ham, ti hi isei uvin, ihesoh kei tauvin. Lunggel le thutah in gel pum in eihon jong ana ngaito hitin, tunia kona hin thil ho thutan dan, thil mu dan, thil gel dan jong khantouna, machalna, Pathen in eipe jing tauhen. Angai jouse Pathen in phattheina boh hen.